Hallo, Bonjour, je suis Agnès de Somnishop et je vous présente dans la série Que faire contre le ronflement 5 conseils contre le ronflement. Conseil numéro 1. Ne respirez pas par la bouche. Non seulement ça provoque des bruits de ronflement, mais ce n'est pas bon pour votre santé. L'air que vous inspirez est faible en oxygène, mais cet oxygène contient également plus d'agents pathogènes et de particules de poussière. En plus, vous aurez souvent l'impression d'avoir une bouche sèche le lendemain matin et une mauvaise haleine provoquée par la respiration par la bouche. Comment peut-on expliquer cela ? Eh bien, le ronflement est dû au fait que le tissu de votre gorge agit comme un voile qui bat au vent. Maintenant, s'il vous plaît, baissez le volume du sèche-cheveux. Oui, c'est parfait. Alors, que pouvez-vous faire contre la respiration par la bouche ? Soit vous faites quelque chose pour votre respiration par le nez et jetez un coup d'œil à l'astuce 2, soit vous achetez un embout buccal. Cela ressemble un peu au protège-dents des boxeurs, mais il vous empêche en fait de respirer par la bouche pendant votre sommeil.